A ni nga swi tivi swa ku na un'wana wa ku tlula mina matimba. Vhewe ni khou ṱavhanyedzesa na sea vhani na vhana na zwa a ni thomi na lindela na Yesu a koni fha demonstration. Wait, People. wait for the demonstration of Jesus Christ. U vulavula na lava ni ta lava na ku u vulavula na lava lava vona TV liya na swi tiva ku a yi voni wena u vona ndzilo ntsena. Speak to those who are here and also speak to those who are watching the TV, even though I know that you cannot see that that is a television. Va byele lavo u nga Tell swi these tivi people. ku ku na n'wana a ri na matimba u That hinda there is another one is more Ku powerful. na mun'wana a nga na matimba va ri Yesu. This A na ha swi lavi me sweswi ni ya ka loyi a nga ni nyika nsati loyi ku ri a ni komba swa ku na a ni ya kwini a na ha swi lavi a na ha tshami na yena. Na famba ni nge he vuyi. A wu lavi ku tshama Ni kwala. nge he vuyi, ni nge he vuyi, ni nge he vuyi, ni nge he vuyi, ni nge he vuyi. Hayi tshutsa yim yim. That this even Ha yim. this Ka hisa ni lava ku famba na mi lavi na nsati loyi, ni nge he vuyi. Mu divorce, mu divorce, mu divorce amahlweni ya Yesu na vanhu lava mu divorce. Lavi ni ya ka loyi a nga nyika ni fane a ku lavi ni fane a ku lavi me ni ya ka loyi a nga ni komba wena ku ri a ni nyika mun'wani nsati. Divorce her. Ni rhana a mu lavi ni mu tshikile ni lava ku kombela rivalelo ka xirindza u kwihi ka Sign, sign. Kazito sign Ah, on wo a sayina, sayina u ku a ni nge vu. mu lavi ni nge he vuyi. Praise the Lord. This evil spirit was confessing that I didn't know that there is another one who is more powerful than me. Now I'm leaving his wife. I will never come back. I'm divorcing her. I'm even signing down. I'm going for good. I will never come back. So u yingisela. Now listen. Listen, why these spirits are speaking like this is because the person was connected with them in the line of the witch doctor. Ndi ngani aya mamuya a tshi khou amba nga nḓila eyi? Ndi ngauri muthu ene muṋe havha vha vha na vhuṱumekani na mamuya haya nga hafha kha sia ḽa dziṅanga kana ḽa vhuṅanga. Ba ba linganga ba muthu. She was a witch doctor. Mamuya e ndi yone ya vha khou shuma vhunganga honoho. These evil spirits are the one who were operating in these things of the witch doctors. Because in the grace which we are, if the person is not connected with those spirits, Ngauri kha tshilidzi tshine ra vha natsho arali muthu a sina tshine ra vhuṱumani vha na mamuya khatsho haya zwino, tshilidzi tshine ra vha khatsho the evil zwino spirits, they leave the person once. If that person is giving his or her to Jesus Christ. Mamuya a mbo ḓi ṱutshela hoyo muthu na zwenezwo musi yo muthu a ita u ṋekedza mbilu yawe kha Yesu Kristo. Zwino hafha hu na connection ri khou pfana Now with this one there is a connection ya vhunganga thi. of the witch things of the witch doctors. o kumedzelwa iyi mimuya a tshe ṅwana. She was dedicated to the evil spirits when she was still young. Ende hoyu muthu Now this one o to tswiwa nga vhathu vho no funa zwidzimu a kutshetshe a tswiwa a yo kumedzelwa zwidzimu uri vhathu vha pfume. She was stolen when she was still and she was dedicated to the ancestors so that those people may get rich. Se vona wena u tshama u rhuketela nuna luya. A ni vuli sweswi u mu leswiya swa khale a wu mu rhuketela You have ngopfu been insulting and quarreling at that man, u pfala na business ya yena. and you have even closed his business U down. yi pfale yini business ya yena? Va ni nyikile chova ni famba na chova la ni fambaka loko ni fika ni tshama a ku ri na ku na chova mara a nga ri voni ra nga ku ra ku femba a nga ri voni va fika va yimbela lava nga ni komba ye ku va nsati wa mina va fika va yimbela va ni komba va ri ni tshama la hi duku ya ku basa va ri ni hlayisa la ni nga pfumeli ku nghena ni na un'wani la a nga khomi mali ku nga ti va ka voha va nga ti va pfalile ku va nga va mi khohlwa. So wena a wu yi pfale njhani business ya yena? How did you U close it pfale down? chova leriya u pfale. Ni nga swi haka ni va ni gqoke swilo swa ko ni helelile la mirini wa mehe. U na yini emirini wa wena? What is it in your I body? mazango yinini swa ku talatala swa yini mirhi ya ko yin'wana nwela ndzeni swin'wana no tshama na swona. U pfale business ya yena hi swona. Eh, mara sweswi na famba swa ha ri kona na suka. So u fanele ku yi pfula loko ni ku vona ni ku vona hi matihlo u pfula. Sungula hi ku pfula business ya yena. Before you leave, you must Ni lava ku first u teketela swilo leswi u nga veka mutini wa vona hinkwaswo u swi tisa laha u swi ka mina a tisi. Before you leave, You must first open his business and remove everything that you have put in their family or in their house and put them all in the floor. A u khawula. N'wani tekelanga kandziya koho hi pfala. Ah, u tekele na leyi a nga kandziya kona. E loko u kha u humesa u vulavula ku u humesa yini ku yena loyi ha swi tiva ku a wu endla yini. When you are removing those things, you must speak it out so that he may hear as to what you are bringing back or what you are U removing. dobiwa milenzhe hu pfi o dobiwa na milenzhe hu tshi khou valiwa business yawe muna. Then this evil spirit says, we even picked up the soil where this man trod when we were closing down na his business. timpahla ta yena va susasusa swiharana swa yena teka mijuluko wa yena ri i swi hlanganisiwile se me no susa ni ra na ha swi lavi hinkwaswo. Hu pfi ro dzhia zwiambaro zwawe ri tshi bvisa dziyarani hafha magwakwani na oṱhe ra dzhia biko ḽawe ra ḽi vhofha ra ṱanganyisa na mishonga uri business na zwithu zwawe zwoṱhe zwi songo tshimbila. When we were closing his La u le ku business, humeseni yini kwalaho? Hai, A yi mu karhalisa se na susa. A ku yini? A yi mu karhalisa la nhlaneni veke swilo se na swi susa. We used U mu karhalisa rini? Ni karhalisa yena ku ri a nga koti ku tirha mba tlhela karhala se na swi susa. We used to make him feel tired. Now we are Yes. removing so that we used to make him feel tired so that he cannot do any job. Tirhisa nyoka liya ya marhavi ya ku loloha. Eh? Eh? A nyoka liya va marhavi ya ku rhandza ku etlela. Nowa A nyoka ya yini? Marhavi. I vito ra yona? Eh. Dzina ḽa hone ḽa nowa ipfi maravha. Ndi yo yo tshi khou ita mini yo nowa? O veka la gedeni celela loloha le kaya ka yena. No vhea getheni. Eh. Uri mini? A lolo ku nga ti munhu hambiloko a lava ku tirha loloha. Oh, u songo ḓa customer. Eh. We have even put our snake called Marami at the gate so that no customers must come. You business people, are you learning something? Vheni vho ramabindu hu na zwine na khou guda. This evil spirit said they took the sewing thread from his cloth and mixed with his sweats and mixed with the herbal medicine during the closure of his business. Ni laha ku mutini wa wena ku basa ku pa. I want in his house to be clean, totally clean. U fambisa yini sweswo? Now, what are you pushing away? I ncini sweswo? I mirhi leyi celela yo kokwale. Oh. Eh, se na swi vitana ni ri se wo famba. U vitana yini? Swi Mirhi. swa ri na swona no famba me no fela mahalo. Ah, u ve ni rhuma me na swi lava. Wena loko u ri a nsati wa wena a wu etlela na yena. When she was your wife, were you having sex with her? Says yes. Eh, mhaka leyi nga swi lavi ku hlangana nga swi koti ku hlangana ni nu lexiya. Ni kombela rivalelo hi leswi i Silinda. Eh? I mhaka leyi nga swi koti ku ri a hlangana na Silinda ni nga swi lavi. Oh, because I was jealous that she mustn't have sex with I vito ra her yena loyi i husband. Silinda. I Chiko wa ka Silinda. O loyi. Eh, phela mina ni mutivi. The name of the husband is Chiko Mavito a yena. Silinda. Ha pfi nda sa ṱoḓi havha vha tshi eḓela nawo musadzi wena wa etlela na yena masiku hinkwawo. Hayi masiku hinkwawo siku Loko u swi lava. Loko ni vona nga ku wa swi lava no ya mehe a karhala. Then when I see that she feel like having sex, I will go there to her to have sex with her in order to avoid her husband. Ha u nga fambi a ni u fanele ku u kombela wo khidzama ku hey na ku sweswiwani na famba ni tshika muti wa wena na nsati wa wena sweswiwani a nsati wa mina. So before you leave, you have to go and bow down before this man and ask for forgiveness and say, Now we are going, we are leaving your family, we are leaving your wife. She is not my wife, I'm leaving. Kunjhani wesilili? Ni koho. U koho wehe kokwana? Na me ni pfukile. A ni ku hayi matlhari hansi. Ḽi khou lumelisa ḽi ri to itani vho Silinda. A ntirho luwa ni nga wu tela wu ni tsandzile. Mushumo uḽa we nda ḓela wone wo mbalela. That work which I Se ni came for. Ni kombela rivalelo a ka ha tshameki ka hisa ka wena ni nsati luya ni ku wa mehe wa hisa ka ha ri yena lwiya. Praise the Lord. This evil spirit says, this evil spirit are saying, I'm here to ask for forgiveness. I'm so sorry. Now the job that I was here for, I am defeated. I cannot continue. So I'm so sorry. It's now hot. I can't stay here anymore. And even the wife that I was claiming to be mine, she is very hot. I can't be with her anymore. Na business ya wena ni nga yi ku pfaleni na timovha ta wena ni nga yi ku pfaleni a na ha pfumeli nchumu a na ha ti ni kombela rivala leswi a no rhumiwa na mehe ni landzela ni vona nsati e a na ha swi lavi. Ḽa ri zwino na dzi business dzau dzoṱhe ndi khou ri a thi tsha ḓo dovha nda dzi fara na tshiṅwe na tshiṅwe tshau ngauri nṋe nda ndo tou rumiwa nga havhaḽa vhe vha vho nthuma zwino nṋe ndi khou ḓiṱutshela. This evil spirit says, I've closed down your businesses. I will never have my hand on your businesses because I was just a messenger. I was sent to do that kind of evil job. Muka u suka u tshika muti wa mehe u pfula ni business ya mehe ni ti tirhela swona. Ni n'wana luya wa wehe a vulavula nga ku ni titima ngangamela a ku ri mehe ve ndhuma ni muya se u ta vulavula kahle. Hu pfi na ṅwana hoyu we a vha a sa khou tou kona u amba zwavhuḓi. Ndi ufhio? Va na yehe wa mfana. A nga swi koti ku vulavula kahle. O ngangame swa ku loko a lava ku heta mhaka ngo minjhani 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 a nga hatlisa heta. Hawu, okay. A wu ri wena. Pfi hu na ṅwana muṅwe wa mutukana ane o vha a na makakamela, o vha a tshi ri a tshi khou ṱoḓa u amba a soko amba a fhedza a songo tsha fhisa zwine a khou ṱoḓa u amba. This evil spirit says, even that son of yours who couldn't speak properly, who was stammering, when he tries to speak, you find that he doesn't complete what he's supposed to speak. Ḽi ri ndi ḽone, ḽo ḽi khou It ita. was this spirit that was causing that. Ku na siku leriya u nga rhuketela na yena Silinda lowu. U ku ni ta vonana na yena u ku ku ta fa yena. Wa swi vona ku sweswiwani a nge fi. Na swi vona ku ta fa mina. There is that day that you have quarreled at this man and insulted him and promised that he will die. Now can you see that he won't die? You have failed to kill him. He won't die. Then this evil spirit says, yes, I believe now I can see. So u fanele ku wena u famba na message lowu. U fika u byela lava va nga wu rhuma ku u hlangane na n'wana va ku hi Yesu wo hisa ngopfu. So u va byela ku Yesu u vulavula na vona ku a va tshiki swilo sweswo. Ni ta va byela. Zwino hu pfi heḽi ḽimuya ḽi tshi ṱuwa ḽi khou tea u ṱuwa na mulaedza u no khou ya kha havhaḽa vhe vha ḽi ruma uri he hu na muṅwe o no pfi Yesu u khou fhisa luṅwe ha konḓelelei zwino u khou vha kaidza uri kha vha litshe zwine vha khou ita. Yesu lo hi yena a nga fela vanhu lava u fele na Silinda. Ni swi twile u vulavula siku leriyani, ni tivi swa ku kwini la u nga vulavula uri Yesu na chava. Then a ni ku tivi kwale ni nga ku vona kona, ni tlhela ni ku vona laha. A i khale ni ku vonile ni ri se sweswi na ku vona. U vulavulile Yesu loyi a na swi lavi na muchava. Mehe ni ku a ku na wa ku tlula yehe. Kasi va koho va ku hi tlula i Yesu, ni ta va byela. U va byela. U tekile swilo swa wena hinkwaswo? Ni tekile. U susile hinkwaswo na ka vana va yena? U susile? Wo bvisa swilo zwa zwoṱhe na kha vhana? Phela a na ha lavi ku u vona laha. I don't want to see you anymore around here. Wena loko u ta ka u ta laha, u huma u ku ri kwihi? Ni ve ni ri Maputo. Where are you coming from? Huma Mozambique. Said I'm from Maputo in Mozambique. A Gaza. At the Kuna place Gaza called kwale Gaza. Maputo. A wu tshame ka yini kwale? Where were you staying there? Hayi, na tshama lwandle, a tshama ndumbeni, wo tirha swin'wana swin'wana. So u dya yini wena? What do you eat? Na ya landziwa va hakela mali va ni rhwala ni ta ni kokwalaho ka muti loyi a ni nga ka wona. Na landziwa kwale ka gazo va ni kombela va ri va lava rifumo se va ni teka ni ya tshama le ka Oh, Nkowankowa. vho tou renga iwe hangei vha khou ṱoḓa u pfuma nga iwe. Then they bought me Va from. pfulela swilo swa vona va tshama kahle vo va tshame kahle va ganyile ko hlupheka Wa swi tiva ku mina na swi tiva ku wena u nwa ngati ya vanhu. Wa swi tiva ku Do you na know swi tiva that I sweswo? know that you drink human blood? Do you Wa know swi that? tiva ke? Uyazviziva na uri ndiyaziva uri iwe uyanwa malofha a Ni vhathu. swi tiva ngopfu swa ku wena u hanya hi ngati ya vanhu. I know it very well that you survive or you feed on human blood. A vona u xona. Now, Hezwo swi it khou is so xonisa. embarrassed. This is embarrassing. Se wa nyuma hi swona sweswo. Now you are embarrassed of this. Swa ku nyumisa. A na ha lavi ku vona kwale mutini wa Silinda na laha ka loyi na ka vana va vona a na ha lavi ku vona. I don't want to see you anymore at Linda's family, in his children, and in this woman as well. So I command you to live in Jesus' name. You live forever. You take all your things and go. Go. Tua. Angels escort them. A vhu vhone muthu wa vhukuma u khou shona thi. Think about how many marriages which are suffering because of these evil spirits Kha vha ḓo humbula ndi Many. mbingano ngana dzine dza khou shengedzwa nga mamuya haya a lushaka I uri ndi can nnzhi. see how many divorce cases A vha vhona uri ndi ṱhalano ngana which are caused by these evil spirits like this one. dzine dza khou vhangiwa nga mamuya a lushaka holu. I have told you that this one was a witch doctor. Ndo vha vhudza uri havha mufumakadzi vho vha vhe ṅanga. Leli limuya ḽo no khou amba ndi ḽa ḽa ḽi tshi bvumba. That evil spirit which was manifesting is the one who used to foretell. Silinda, u lo tivonela hi matihlo Cylinder, you have seen by your own eyes uri Yesu u le henhla henhla. that Jesus Christ is high above. Ha vhambedzwi na mamuya na madimoni. He is not even compared to the evil spirits and demons. Now the peace of Jesus Christ has come to your house. Zwino mulalo wa Yesu Kristo wo ḓa muḓini wavho. Praise the Lord.